Här sem ég var að tína akörn í dag. Eikar akörn. Þá fann ég helling af svona gölluðum, vansköpuðum akörnum. En þetta eru sérstakar flugur sem að gera þetta og þetta er skoðað, það má sjá hérna gatið þar sem að lirfurnar koma út. Þegar ég að tína akörn þá þarf ég að sortera í burtu öll þessi sem eru með þessum götum fyrir svona tveimur árum þá safnaði ég fullt af eikar akörnum og sum voru með þessum götum og það komu bara einhverjir hvítir ormar út svo núna þarf ég að athuga þau mjög vel og passa að það sé engar holur. Og sumir kalla þetta svona eins og plöntuæxli. En ég ekki alveg viss hvaða flugur gera þetta. Einhverjir geitungar kannski. Og hér eru akkor tilbúin að ferðast til Íslands og verða þar að fallegum trjám.